ka n zabiri Ti bi boli ya zabiri nyuli. N ba n zabiri nyuli. Ban nyɛla ko yɛli maa. O ya ba. Zabaɣisi n yɛli ya. N ba ku mi ma maa ni kpɛla yini wa ni so n zabiri nyuli. Zabaɣisi n yɛli ya ni fuma n kaa fo fuma miligi n ba maasha alo. To. Ni niri mi lokoro ta ka bi puhi o ya o tin ti mɛla taba luɣu ta ka a puhi o. Di pala nyuli yɛltɔɣa n nyɛli. A ni nyɛ tuzo maa zuɣu suŋ n bala. A nyɛ bɛ o. A bela zaza, a tuzo gba bela zaza, a yi duɣi daba ayi. Ka zaza zaza shɛli o ka n jɛla yɛmaŋli yɛlibu bee ya polo ka o be zaza o nyɛla jɛ zaza Ka ŋun bɔŋɔ wala o nyɛla jɛ zaza o kpɛ tooni ŋɔ o jɛla daba ayi ka n jɛ daba ayi Ka ya bɔ zaŋ jɛla kpɛ tooni ye. To ya ka niŋ ka ti yɛ yɛ de paɣaba zabiri la nyuli maa. Ba nyuli ŋɔ ka ti yɛra. M ba ka n zabiri nyuli. M ba ku mi ma hali ti taala zuŋɔ yi na mi nya ka n ku zabi nyuli. A ka wari a zabiri ni a zabiri din nyɛ Ka tia. ni sa yɛn yɛli ka yi yɛn o zabiri Yan la waya a nyuli. zabiri ni a zabiri din nyɛ tia. Wa Ka paɣa ni ŋɔ na. yɛlimaŋli ka yɛn yɛli ka Wa ni paɣa yɛn ŋɔ na. zabiri Wa nyuli, m ba paɣa maa zabiri na. nyuli. Wa ma wa paɣa ŋɔ na ya. Di yan yihila li li afanim ni niŋdi bin shɛm yaa. Di yan yihila daba awopɔin ka o ku kpɛm pa taba. Daba awopɔin zaa. Niɣila la yan kuma. Wa yan kuma. Wa yan kuma. Daba awopɔin. Daba a bɔri o daba awopɔin. A je o daba awopɔin. Nyɛba n kanna ku chaŋ Tashi! Tashi! Ma! Kamna. Tashi. Alaafee boligu ka n boli a maa. Bɔra so damli ka n daa wum ka chaŋ nimaani ka o ti yɛli ni ŋun suhu bi gbaai ma ka n niŋ kam ka o ti yɛli ni ŋun suhu bi gbaai ma ni paɣisaribila ka o bɔra ɛɛn ka n di yɛn yɛla ka zaŋ a ka ti chaŋ bɔga maa sani a di niŋdi a nini ni yɛla a wula tiicha di pa shɛli ni nyɛ paɣisaribila ŋɔ maa Yi si zani ka n nya a bi nya a zaa ŋɔ ni ku be shɛm maa kɔŋko gba. Naanzu bɔba maa yi yaa ka bɛ pii ba, m bi lahi nya o yɛn pii so yaha. M ma, maa maŋmaŋ mi ni malila dagɔrili. Man mini so m-beni, n ku tooi deei bɔba maa n-chɛ bɔba. Bɔ n-nyɛ dagɔrili? Bɔhi dagɔrili maa niŋda. Dagɔrili maa, bɔ ka o niŋdi tira? M ma, man mi so n-gbaag o. A ku lihi ma a ku kariti zuɣu shɛli n-zaŋ pa a zuɣu ŋɔ ni ʒiya ŋɔ. Laɣiri maa ka mani n-ti a ka a zaŋ chaŋ ti pam a zuɣu maa. Ka mi ni tira ka a niŋdi maa zuɣu n-nyɛ dagɔrili maa ni yiɣiri luri a zuɣu maa, bɔ ka o tira? Ka bɔ ka yi silimiin tiŋ kana ti bɔr a ka a be niŋdi m bɔri paɣisaribila ka yɛn zaŋ a zaŋ chaŋ ka a be niŋdi lala? A laɣ kara ka ti yɛn nya pumpɔŋɔ maa. M ma, to a ni chaŋ ka o bi piigi ma, o bi piigi a m ma, ka a lan zaŋdi m mi chani o sani. Ka o bi pii ma maa ni o suhu bi gbaai ma, di pa shɛli ti yi chaŋ nyɛ ŋun o suhu ni gbaag a. O lihi maa ku ʒiya shɛm, nyɛ maa ku bahi gbuna maa shɛm. A Ka bɛ yɛli yɛtɔɣa ka a nurigi a noli, ka bɛ yɛli yɛtɔɣa ka a nurigi a noli. Nazu man daa nurigi n noli n-gari a dini. Nyama, ka a lihi m biɛha kaman biɛha ka di siɣisi gari a dini. Di zuɣu ku chɛ ka a suhu ʒiya ka n zaŋ a ka ti chaŋ. Dagɔrili maa ŋuna o yɛn bahi a la yoli, o bee n-niŋ binshɛɣu ti a, a o yɛli o, Ai, chɛ ka a suhu ʒiya ka ti chaŋ, yi zaŋ a zaŋ chaŋ buga maa ya, ka zuŋɔ hoo, ka zuŋɔ ka ti yɛn chaŋ, yɛn boli dabisili n-zaŋ a chaŋ, a o mi yɛli o. A yi ti niŋdi a noli ŋɔ maa di zahiri ma pam. Paɣa kuli ni ʒiya ŋɔ. N chaŋ kom puuni ka chɛ. Kaman wula tiŋ puuni? Amiliya, kaman wula tiŋ puuni? Eh? Oi! N tɛha ni bɔ ni a kuna maa biɛhigu je viɛnyɛla zaŋ ti a, di ku tooi niŋ lala woo. Tɛha m baŋ saya maa nyɛla nyaɣinyaɣi ka nyɛ yi dan laɣiri n-nyɛ o loori ni o binshɛɣu kam ka kuna. To tɛha m baŋ sa, man mini o ni yɛn pili hal cheche ka o daa kam bala. Ma Naawuni yula nyini ka a kuna ka rice cooker beni, ka washing machine beni, ka binshɛɣu kam beni, a bi tumdi tuun shɛli. To tɛha n yɛla, a yɛri zaaniri a kani ka n tum tuun shɛli maa. Naanzu a yi tum li mi yoma, a yi tum li mi yoma, n nɛma gahi do goro maa zuɣu ti ni ti kpuɣi li m-paɣi ka paai dan ku nyɛ ʒee je zuɣu nyam dundɔŋ ni suɣi shɛm amiliya palli. Oo, a bɔri mi ni a dɔɣi a. Maa pun kolimi. Ɛsama shee din ta ka chaŋ ka ti ma n soli. Nyɛ ku mi la dooni maa kɔŋko ka bɛ kuli saana ni a ti kpɛra. Kpɛm duu maa ni yɛn ti paai nɛma ka ni yina ti paɣi a bi chani shɛli. Man yaa jɛviri o, n jɛviri amiliya, n jɛni yaa yɛri tuuli tabili, n jɛni yɛri ka bɛ yɛn ni yɛrimi n jɛviri. Yaa jɛviri kpɛm ti kpuɣi nɛma maa ti paɣi n jɛviri. Man jɛviri n ka zuɣu. N ka zuɣu. N chaŋ yaa bi chani shɛli, a mi chaŋ shɛli. A mi chaŋ shɛli, shee nɛma maa lala ka man gba daa pun ni niŋ hali nti ʒiya ŋɔ. Lala ka n daa pun niŋ. Nɛma maa mi m-paɣi bini ŋɔ maa puuni, a ku yɛn zaŋ li mi yina nti zaŋ a noli nalli kpɛma. N jɛni ya yɛli ka bɛ ni yɛli. O ku niŋ lala yaa kpɛm duu ti kpuɣi nɛma maa yina ti paɣi. Lala ka n zala. Makshin yaa mi zaŋ makshin paɣi ni yɛri maa nti a a bi ʒiya ti ba yina. A yi yirina a zaŋla a tiba sɔŋ ni duu maa ni. A mi n-chaŋ shɛli kpɛm ti kuli. Tima ni bi gɔha ka a pa. A bi kpuɣi nɛma yina nyin be duu maa ni. Kɔi o chaɣ a kpɛma tooni takahi ŋɔ kpɛbu maa niŋdi maa niŋ yina wolibu gba lee ti a yɛm sheeje daba pɔi ŋun sa ka bɛ zaŋ ti nyin kɔŋ n ku niŋ li yina la ka a lee tum tuma sheeje ta a mini a ni kpɛrili maa di zabiri ma mi daba pɔi a ni kpuɣi nɛma maa yina. Ka n ŋmɛ shɛli pa a shee ŋɔ zuɣu ka naan yi gari a bini paɣisi ŋɔ zuɣu n-ti ŋmɛ li pa. M ba afa, amaa ma bee n zaŋmi kuli n kaba. A mi gba nyɛla afa bee? A gbalipina ŋɔ ni ŋmɛ li pa di zuɣu, di zuɣu di pala dee woligu maa ko n-dii nyɛ li. Yi ŋmɛ li pa n-naagi ka n zaŋ tahali zali, n yɛn zaŋ tahali zali ka chaɣ kpe tahali maa ni ka man pun paɣi shɛli ni paɣi shɛli maa ka n zaŋ li sua. Yi sua din ni ŋmɛ shɛŋa pa din nim zaa yɛn zaŋ limi suuga pɔi ka bukaata maa naan chaŋ viɛnyɛliŋga. M ba fa ka di ku paɣi paɣiri zaa ti ma ka n zaŋ paai yiŋ ti su. Di ku tooi niŋla hali di yi nyɛla m paɣilimi ni a ka suuga gba a nini zɔri maa shee ka mani mila shee n zaŋ a sɔŋ ka mila pɔi ka naan di mi di ku ka ka di ku ka di chaŋ ti niŋ ziŋ. Di zuɣu ni n-ku nyɛ li. Hali a bɔri gba ni bɔga maa karig o maŋ ka zaŋ a shɛba, aai, lala lala n-ku yɛn nyɛ li. Nyin ni ku yɛli shɛli di ni yɛn nyɛ li. Di zuɣu n ku nyɛ shɛm. Wula shili man tuma m-bala ka n tumda ka n lee yɛn tumla n tuma ni a ka lahi chaŋ ti bo luɣi ti radio station ni bɛ moli li bee? Di zuɣu ni di zuɣu man ni yɛla maa di ka niŋ ziŋ man ni ku ai a yɛn bela yiŋ gba ka o kana ti boli di pala kaman dee o ti bi mi a yiŋ zuɣu o ku mi a yiŋ a ku yɛn bela yiŋa ka o kana ti piigi a yiŋ. Di ka tɛɣu shɛli di gbaai m ma nyin lee saɣi saɣi man ka daa. Tim damli ŋɔ maa niŋ kpaŋmi yaa. Ni sa yi di yɛliya ni o ni chaŋ zaŋ tim na yaa. Yi yɛli ni tim maa paɣisara, o wumla paɣisara damli ni o ni chaŋ zaŋ paɣisara na. Ka dini n-nyɛ tim maa? Di pala n gba dii biɛri maa. Ni yaa ni kanna maa ni koola yaa yɛn kanna maa alaafee ka n kana maa n kannami ka ʒiri paɣasara ŋuna domi a ka alaafee a mi yɛla ni a borila bichoo di zuɣu ka n zaŋ paɣasara ŋuna ni a ti lihi n piigi a so ni gbaai so di zuɣu ka n ku ʒiba na maa di zuɣu ku yuli ma Ka Yawɛ yina lala min o kpariba, a gba ku kama na nti piiga maa ka a shiri. mi bo ma ŋuna man je crown. Niriba mi nini chana ŋɔ ka baba na yɛla n naan ku kana ma bi bɔri crown yɛltɔɣa ma crown ka o tuma ni o tuma crown shɛli. O bi pii ma min nyɛ laɣiri o bi pii ma maa bi pii ma min nyɛ laɣiri laɣiri maa yɛn zaŋ mi chaŋ. Say, what? Ku bi niriba ayi maa n-dunia. Mama ŋun ni mali saɣaba noli ni pam. Di mali saɣaba noli ni pam. She is very smooth. Nangban juuli, nangban juuli. Na mɔɣisi ŋɔ noli. Na mɔɣisi ŋɔ pam. Nangban juuli, nangban juuli. Ma ŋun bala maa ŋun yi yɛli. Oya oya. Di ku nyɛ anu anu ka. Ka ŋun bɔŋɔ mi. Ŋun bɔŋɔ gba di ku nyɛ five five ka. You no go see five five you dey. Di zuɣu ni ni kuli. Ŋun ni zaŋ labisi di o biɛhigu shee. Sai. Naam. Amaa ka Nigeria bihi maa m-bala maa bee o? Davis laya aa ka bini m-bala. Din bɔ Dagbaŋ bihi n-ku bala ŋɔ. A maa ku saɣi ka ti zaŋ tinzunnim na ti ta. Mr. Saeed. Yes. Tin kana ka a baaba ti o pii ma maa, di ŋuna sayi ti ma ka n chaŋ. By all means. Ŋuna n zaŋ a ku ti sayi a wum. M ba, n nyɛ o ka kam. Wahala o kpaasa ka n dola ka a gari kona ŋɔ ka n doli ka a gari kona ŋɔ ka n doli o ni ka a niŋ shɛli nyama yɛn yɛla la yɛltɔɣa shɛli yaa ban wumla yɛltɔɣa shɛli bɛ n nyɛmi gba ka wumbu nyɛla ka daa yɛli ma ni a mini a di a zo yi zaa daa laɣim chaŋla bɔga maa luɣili ka bɔga maa ti yuli nyɛ yi so ŋun daa bi yuli nya ni kaman paɣaba ni nyɛ nyama di zaŋ a nuu ni labi ka gbubi a naba zaŋ a nuu ni gbubi labi ka yɛn kari baagi a naba di muma pam n suura maa O a n chɛla wula wato a poti n pota ni voli kam kaman an toli shɛli no chimchim baŋ ni chɛni doli shɛli bɛ wula bi niŋ a mi n chɛ to nyama Adam ni yɛri maa ni yurilim di gbani la yaa yɛri a yi chaŋ yaa yɛri ni a yi yiɣisi bia a ni bɔri shɛli yaa bi wumdi o yila maa. Wato a poti n pota ni bi yaa a yɛn tammi ni yaa a yɛn bi ba nima ka bi yɛn dɔɣi bihi ka tu ka chɛba bi bi bɛni yaa bi yɛn dɔɣi bihi n tu ka chɛba la bi bi bɛni yaŋɔ a ni tooi kali tibisi yaa yaŋɔ a ni tooi kali ban ma ni tu ka chɛba. Di chaŋ shɛli bia ŋɔ maa zuɣu di chaŋ shɛli bɔ zuɣu ka paɣa ku n doo yili bia ŋɔ maa zuɣu di chaŋ shɛli. Naa n-ti n suhigu m bi baŋ ni pumpɔɣu a pa leela baaŋa. A saha saha maa a shɛhi leela baaŋa. A shɛhi baaŋa lɛbigu bi to fa. O naa niŋ a ba ka niŋ a baantali maa ni. Amaa m bɔrimi ni a baŋ a bɔga pii maa o bi pii maa. Man ni ku yi bɔga ŋɔ shee bɔga ta di pa bɔga naɣila shɛta. Di bi nya ya di pa bɔga naɣila shɛta yee shɛta ni zaya shɛm bala maa. A nya man ni kpaŋ keepi shɛli ŋɔ eh? Ooh, kai! Ka daa n wahala maa bahi. Wula a bi lan wumdi Dagbanli? N yɛn wahala maa bahi. Ya bi lan wumdi Dagbanli? N bi lan wumdi a mooi. Wahala dini. Wahala din sani. Wahala bɔ a mooi. Wahala dini. Zom Naawuni. Suula. Ah! Wahala dini. Lɛfɛ chinchini maa tarigi maa din na pahi di zuɣu ka n nya wahala. Bihi. An chaŋ maa ŋuni yuli dibu suɣulo nyɛma. Ka ban kpi ka chɛ bi bihi maa ba ni yuli. Ban kpi ka chɛ bihi maa ba ni yuli. Ya ban kpi ka chɛ bi bihi maa. Kai! Ban kpi ka chɛ bi bihi maa ba ni yuuni ba. To Naawuni yuli ban tahi. Nyɛma. Nyɛma. Bɛ ka daa ka yɛli. Nyɛma shɛma. A nyɛ ninkuri shɛba ban kpi ban ku daŋ kpi ba, Naawuni zuɣu paɣa kpamba n-ku ba. A ba ŋun dee ku paai yuun pihinahi, eh, nyin ŋmɛŋ karo ka nyɛ bipolli kaman bɛ shɛm ŋɔ maa. Zamzam, Zamzam ya maa na kani. Wal ya ma bila yaɣali la. Ee, a niŋ a niŋla zamzam. Wa. Ah. Oh. Entry. Nah. Entry. Nah. Oh, sorry, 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 sorry. Oh, we see you again. Yeah. So, what is it this time? Well, n bɔga. Yeah. Tin daa kana ka daa ni ti gbaai kpamli maa ya. Ka n di n bɔŋɔ maa. N yi kpɛrila maa gba bia. Oh, nice. I see. Let me see something. Wow, this is real booty. This is real booty. How are you? Let me see. Let me see. Let me see. Wow, that's nice. That's nice. I love it. I love it. But are you sure that? Yeah. Oh, they are all very nice. Yeah. So, what's your mission? Like, Bozo, like, said she's your daughter. And she's your daughter. Ya daa ni ti gbaai kpamli maa. Yeah. Ka n yɛ yɛ ti ʒiba na. Ka a ti yuli ŋun niŋ ŋun lo n zali. A ku li ka ŋun ka a li de. Ka a li Wow. But are those these girls romantic? N bɔga n bi yɛri Dagbanli maa. Yeah, but the two Bama come Na le challenge. Na le challenge. Like, are they soft but bala? Man bi bɔga a i ke du ya. Bi bali ni bi bi bala. Man ba. Man ba. Okay, like, can they shake their body for me? Can you Bɔga yɛlɛn Dagbanli. Into dami mankanya. Bi bɔhiri ya. Can you dance for me? Into what? Really? Okay, I'm gonna test you guys. I'm coming, eh? Uzo, gona suflele de kanto. Oh, anya. Oh. Come, come, come. Stand here. Shake what your mama gave you for me. Shake it. Abubuwan kushiya. Na, karbe. Arthur. Kamar ka ce jarariya ka tuna bindirigu ta n waa bi ti mo. Kamina ka ti kpe jaara. Maria, Maria, na ti kpe jaara ni ti di dura ti ni ti guui kpaŋa. Ni guui kpaŋa. Hello? Bra Bello. Dimsiro yaɣa be. Dimsiro kuli na yiŋ pumpɔŋɔ pumpɔŋɔ. Dimsiro pumpɔŋɔ. Tɔ. A ya baani. M ba! M ba! A di garigi yɛltɔɣali ŋɔ ka bi garigi la wolijira polo ban niŋ a chɛ biɛri la man chɛmi ka ʒiya man chɛmi ka ʒiya man chɛmi ka ʒiya fulaan ŋun daa yɛli ma yaa ni ka bi loori jaari jaari wali jantam a nya bɛ ni zolɔɣu ŋun bɔri ŋun doli kum ka balli bi piri o mi amari habi belo yahama yoon jaari ŋɔ yoon nya daadam suhu yurilim yi ti kpalim o limaŋ ka o dolli di yɛn wuma ka bi yɛn gbaagi n pahi baɣa di zuɣu ka bi nyɛ ŋun yɛn ka Gas n yɔligi shɛm maa. Ti niŋ ka O wumdi la mi gas maa ŋɔ doli pahi la. Man yila daa kuna ka yɛn niŋ bindirigu ti Abdul ka ti kpɛri na n-ti niŋ o ka o yɛli ma ni a ʒiya yɛliya ni yi kuna ni ŋun di doli ma kpe jaara maa puuni ni ŋun yim kani tiŋa ni ka chɛ ma kaman yua ka di nyɔnigi zaa. Baasi ni nya a ni daa hoon o maa din ka a niŋ dini. A ʒe ŋun ni kpalim be shɛm ŋɔ, nyama kɔnsi kɔnsi ŋɔ zaa yulimi n-yɛl o ti yi. O bala n-yaɣa ʒi yi o ka so ku tooi yi. To ya ʒe o ba! O ba! O na bi kuna. Eh, ya kɔri mi ti bin niŋ ya kankaŋ ya. Eh, yi lihiri o mi. A nyɛ o kɔŋkɔŋ. O tara. Asia. Asia. Bɔla pe kitchen. Bɔla be kitchen maa ni. Kama kitchen ni moli moli zaya bala binshɛɣu ka dinni. Wula, yi bi kpɛri ni. Mani n yi yili ŋɔ laas, ma mi ni yɛn yi n gbaai li mi kpari, ka yi binshɛɣu ka di puuni. Ai! Kɔriŋa mi yiɣi bee gala Binshɛɣu ka di ni. Shɛli kani bee taɣiri ka o niŋ naŋgban suuli n-ti bihi maa. Diɛmi ka n yɛla diɛma. Dɔkta Michael. Yeah. Teacher ma bɔ na ma ya bɔ. Ma nyini yi laas ka kparili fibila kpiri puuni. Ti mi kana so bi kpɛ di puuni n-lahi kpe kpe ti mali buɣim. Nyini mi duɣibu a nuu n-tooi saɣiri yɛlim bee pala nyini mi duɣibu. Yaa kpɛma wula kpe ti mali buɣim maa kpɛma. Asia kpɛma ti laɣim ti naa sanzani ŋɔ zaŋ zali la kpɛma. Kara a ka alaafee paɣa bɛ o paɣa tali ni wɔbi maani buɣim. Ka lala ka yɛli Ka din sani. N puuni n biɛra ka dɔkta yi niŋdila miri buɣim bakɔi. To kuli mali buɣim maa ka chɛ mali buɣim maa ti amiliya wɔ n duɣi bee pala mali buɣim maa ti amiliya duu maa ni wɔ n duɣi. To kuli kpɛm ti chɛ machisi to chaɣ mila kpɛ ka ti dee gaba mara eh ka man mira yɛn chɛ gaba kuli gaba man mira n chɛ ma Ti chɛ n chɛla machisi. Dee machisi maa gbubi dee maa machisi ka chɛm ka ti Baba miya mi ti to ku chɛ ka a chɛ ma. Ka miya kuli ŋɔ laɣim dibaata tam bahi ti zuɣu ka ti kpɛ duu maa puuni binshɛɣu bi yɛn niŋ ti gariba. Ba ni kelo no ana yin chela manchisi. Ya karama man kira. Asia asia kiro duu Nyɛ nyɛ yili ŋɔ zaŋ yaɣima. Cheliyo ai kai yaɣima yaɣima. A nyɛ ya a nyɛ bia ŋɔ. Wan wurim yili n wurim daŋ wurim simli wurim ʒiʒiinitali pahi. O ni niŋ shɛm ŋɔ maa, bɔribɔri naa m-lee kpe nti chɛla manchisi ka di di o. Lala biɛhigu ka o niŋ ŋɔ maa, a pala nira. A ni yili ka nyini gaasi maa. Lala gaasi maa Nyini ŋɔ maa belo shɛhira da kariya shɛhira da kariya ka jaa yi o nyini Ama ni yira wula ka o yɛla ama ni yira wula ka o yɛla Nyini yɛla la shɛli. A bi yɛli yuŋ a ku di saɣim. Ama ni chɛri maa wula ka o yɛla. Eh, di gahiri o nuhi di gahiri o nuhi. Ni wula. Ni ni dolo kpɛ jaara maa bɛ o ni yɛn kuhi kpaŋa bɛ o n'a ma mi yɛn kpɛ jaara nyin di dolo kpɛ bɛ o. Chaman baba a nya bia o wuntaŋ zaanli mali yaa pam bia ŋɔ di to nyɛla zaanli ka o Eh, zuɣu suɣulo, ka wa bi kpe wuntaŋ ŋɔ ni. A nya bia ŋɔ Wa bi ku kpe. nyini mani yɛla lala Abdul a ma dɔɣiri ka n zaŋ a ʒiri yɛla lala. Baba yi chɛ ti yɛlim baba yɛtɔɣa a ba ku chɛla wa di dila ba ma sɔɣu. Chema, a chɛ ti yɛla ba. Chema ŋɔ nya ba. Chɛ ti yɛlim A ba ni to liri ma ŋɔ yi. Shɛba ti bɔ ba yɛn liri o ba ma zuɣu a ba ku to Baba yɛn chaŋmi ti yɛlim. Shɛba ti bɔ ma fari ma ka ka ti liri. Ba bi shina mi. Bin ŋmari ŋɔ mi ka tira ta duro ba. A bɔra nyɛ chema. N'a ka bi shina ka bɛ niŋ ya yi. Yiri nyɛla di bini maa. Ghana president ka a yɛn chaŋ ti yɛli bɛ prince commander ka a yɛn yɛli din dina mali ti bini gba. Cham ti yɛli a ba. Ka Ghana president ya. Ghana president di pa soojari maa zuɣu mani ŋun kpɛ Ghana president n dahi buyi n dahima buta wa n doli tiŋa ni o mi ŋun nyɛ. N ŋun lɛri ka saɣim bu kpaali ŋɔ tibila yɛn chɛ nintaa. Chama. Ŋun wa Dagbaŋ tooni chandi doli nyaaŋa. Everywhere you go, luɣili kam ibi. I be the talk of town ka tamali yirigi ma ni tama yiriba nima tama yiriba nima ti tama yiriba nima tama yiriba nima ti tama yiriba nima tama yiriba nima ti tama yiriba nima tama yiriba nima. Yeah, tell me the truth, yɛlimaŋli yɛlibu viɛlimi say it. Tamali ni maa gari pa man yɛn duɣili who go move it. Bachinsi kaman blog di chaɣibu yɛri ka niŋda move it. Bun karita ka a guura di chɛ ka m be shɛli ka a mihiri a nini. Gimmira mana liɣiri n chaɣi bibihi bi lahi tiri jilima ka bɔri yuli. Ban bɔri buni gari yi viɛlli din gahim. So tell me, show din ka a mini niŋ ka yi liɣiri mam ŋmɛri yila ka poori ban gbaara. Bɛ bɔri man rap gari Vodafone card kurili eh kick me. Bɛ baŋdi maa zilila man rap sabiri niŋdi o bukini. Tama yiriba nima tama yiriba nima ti eh. Tama yiriba nima tama yiriba nima ti eh. Tama yiriba nima tama yiriba nima ti eh. Tama yiriba nima tama yiriba nima let's go. Nira mali yi ko na le yili yindi ma ha za sa da. Mɛtiti! Mɛtiti nyini n bala. Danyi daa yi zo. Wo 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 wo. Tamali maa deega wo. Ni ma pa viɛl shɛm. Look, I'm sorry, I don't know what you're talking about. Eh? I think there's a misunderstanding. Eh? A ba ŋun lee silimiinsili gba. I don't know you. Do you know him? Wɔɣiri mi daa naa kɔrila nuya. A ni naa daa kɔri pina pam bɛ o. Ka yi ni zo. I'm sorry, I think there's some. Naawuni zuɣu nyɛ ma bɔŋ naa yili nim maa. Bɛ n bɔbi kuti. A daa bi vaai yaba Abukari bɔŋ naa yili nyubira. Wuyi. Mali titi. Ka wa. N waya. I don't know you, man. N waya. What? I just. Man pa zuɣu man bi wumdi a ni yɛri ma yɛltɔɣa shɛli ŋɔ maa. Bia. The what? I, let's go, baby. Mali titi. A Abraham baŋ maa. Man ba Abraham No. Oh. Man Abraham I don't know you. A kam mina daa guli niɣi bɔŋ naa yili. Ai mali titi Abraham baŋ ma. Man ba Abraham N mina daa guli niɣi bɔŋ naa yili ma. Ti mini Bashiru. Ti mini Bashiru daa mo gba zoya gba. Bashiru gba bee ni o be Tamale. Ni ka chɛbiri o zuɣu a bi baŋ o. Eh? Ni yɛri ŋɔ yɛltɔɣa bi daa tahila na yili. Dina do na yili. Ti Titi chɛ- understand ŋɔ ka ti chaŋ. How can I understand such thing? I can't understand him. I don't know what you're talking about. Sister, di Let's- sɔrɔ let's go, o yɛri bai wɛ ka o yɛri maa. N'o bi miya. I said I don't know you. Maisa n'o bi miya. Dagban bɔŋɔ bi ku chaŋ chirigi bɔɣa ni bala ka bi bɔŋ. Mali titi, mali titi, mali titi. A ka shira ya sa. Mali titi. La ilaha illallah. Ti puya tama ŋɔ bin kpiŋ kam kpɛra ŋɔ. Nyima nyima. Di ŋmani dɔɔ doo la bala. Dɔɔ doo maa pa gɔɣiri shɛm maa. Wee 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 wee. Kara n tooi sabi. Zuwan suɣuli, zuwan suɣuli. Kara a kamina na ka di bo so laba tapaɣa. Eh, a kamina na ti zib o zuɣu. Nyɛ nyɛ fɔŋɔ li, zuwan suɣuli, nyɛ nyɛ fɔŋɔ li lima. N ba fahamiya suɣuri. A kana ti yi yɛma Kpɛntɔŋ ti chɛ ma ti Niŋ gaasi ŋɔ ka di tam kom. A ma bɔ na nyɛ yɛmaɣili. Kpɛmli puuni ti chɛ. Yuoma. Nyɛ ti yuoli biɛlo biɛlo yuobili. Kpɛma kam o sin yɛliya naa na kuli ba ka. Maa kamina ŋa ti woligi yɛli wai bi woligiri. Ma ŋuni yaa ne bɛ yaŋɔ maa bi sori bia na chɛnda buɣum bi kpɛri niri a na mi ku nyɛma ka niri. O mali fiya ni o yɛliya. Bi saɣaya. Bɔ saɣa. Kpɛmbi ba kpɛmbi. Di saɣa nyɛ. Ba jam ba ko. N nyɛ yɛma n ba nyɛ yɛma. Yɛma n dire. Yɔ n'o nyɛli n'o nyɛli. Ee jɔ. Ee. Seje. A o da se ma. O ti sɔrɔ wula yɔ bɛ sabali wo mun bɛ ka kɔ mɛ. A nyɛ ban bɔŋɔ ya. Jam ti yɛla yaba. Jama ti yɛla yaba n'o kɛra tɛ niriba de. Manji ma na so ko niriba. Ka ye kuma yɔngɔ. Isma kulima. Wai. Yisu kuli kulima yɛra. Kulima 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 man je ta kulima. Man je ta. Wai, amya, yɛltɔɣa kara m-bala. M paɣa maa munu. Man puu ka a gba mali ʒiɛya maa. Ŋuni? Puu ka a mali ʒiɛya maa. Maa ŋuni? Wai, wai. Maani? Wala bɛ pua. Wai, m paɣa maa munu. Wai, wai. Nana, a ʒi paɣa puuni na. Wai. A ʒi paɣa puuni na. Sister. Bee din ka tirisi m mala. Sister. Ya bee din ka tirisi m mala. Sister. A mali pua. Mami. A nyɛ ŋun paɣa puuni na. Ka ŋun le mali pua ka ya. Ai. Ni fajima mali pua. A mali pua. Ayo. A mali pua. Zuŋɔ daba ata o ku ti. Ŋɔ a suna n saɣim. Kpaŋ a namba. Bin bɔri shɛli maa di ku nya anu anu ka. Bin bɔri shɛli maa. Kpɛma a nyɛ ya. Ninkurigu yi bi yɛri yɛlimaŋli, ka adalchi kani, ka bihi kana ti yɛli yɛtɔɣa yiŋa, ka a bi vihiri, ka yiɣisi kana nti kabiri yili maa nim zilima. Eh? Anya, yello. Anya bi ŋɔ ya. Eh? O kola gidi. Bi ŋɔ. Zuŋɔ ko mali wara, a dan dɔna ma ka a dɔni ma. Anya bi ŋɔ. Zuŋɔ mali wara, a dan dɔna ma ka a dɔni ma. Nyama. Hali binshɛɣu a mi bɛ n ko yili mo. Ya binshɛɣu bɛ n na laasi n bala. N bila n kɔra. Di yɛn chɛ a. Din bo nahi vaa nɛma na. Di pa ninvuɣu ka a chɛ ka Wata ba. Wata ba. Hey, Boga. Na, na ba. Oh, o jihiri ŋɔ ka ti ba guli maa ni o mi jihira bi bi neero ka ti lee ʒiya guli o o yi lee neei yina ka ti nyo o. N gbihira? Eh. Ka ŋun yɛn ni o yi gbihira bi bi neero maa? Ai, ti ni ku bɔhi bɔŋɔ la ka o yɛli ti shɛm bala, di zuɣu ka ti mi kpalim ʒiya guli o. Ai, n ŋahi ba. Yim yɛla ni ai wula? A yɛn neegi o ŋɔ ni bi bi neer o. Bom suhudoo ti a maŋa yim yɛla. Bɔbiti. Loori maa ba. Nyama, hey, di chɛ ka bɛ nyɛ mina kpɛ ŋɔ ŋɔ. Ma daŋ daŋ n nyɛla. Daŋ daŋ bɔ a kara maa kpɛ duu maa n bi bɔri yɛltɔɣa. Nyama di zaŋ a sotali doli ma. Wula? A mi ma? Man lee nyɛ Fa, lam naa. Ah. Ye lo lo ai nyama zom naa chɛ ka n nyɛ n yɛli din mali ma maa. Wula? Eh, loori maa ba. N ŋahi ba chɛ a ti daŋ nyɛ o pɔi. Nyama a a ni chɛ ka m mina zaŋ n bi bɔri la. Wula? Nyama. Eh? Ye loori maa ba. Eh? Bɛ zaŋ li chaŋ kpari yɛli. Kpari bɔ? Kpari yɛli. N haai loori nim ka ka bi ti suhuri chɛri kpari yɛli. Eh? Dolti. N ku haai loori. Dolti. A bi mali naawuni ninkurigu nyaɣa a niŋ shɛm maa a bi mali ka sa ka ka hankali. A kama bɛ chɛ bɛ tuni o bia ka n bɛ shɛm maa. Ninvuɣ karili n-nyɛ a, nyama n bɛ shɛm. Wula ka a ku ka nyɛ ŋun ku kana yɔŋɔ zaa? A bi nya so tiŋdama ka a lo ni a ti o. Tiŋdama ka wula ka a zaŋ tuzo paɣa n-zaŋ ti pua, ka lan zaŋ ka lan zaŋ ŋahiŋga n-ti pua a ba a pa doli ti. Yɛli ŋɔ maa saɣiri Dagbaŋ mi yo a laafia Naawuni bɔhi pam. Ŋaba ka ŋuni m-bala? Bɛ pɔbi m-bala. Ka ŋuni m-bala ŋaba n-nyɛ o? Ka ŋuni m-bala ŋuni n-za a nyaaŋa maa? Ŋuni? Tii maa ŋuni n-za a nyaaŋa maa? Zɔri nyɛ nyɛ doli ti maa. Bro, eh, kpɛma naawuni din suhu, naawuni zuɣu suhi yiɣisi m bi yuri mi. A kala barika a ku koorila jɛma. Naawuni ni bɔhi a kpɛma. Yɛla ka di do mali ma tura bɔ ka niŋ a. Dɔbili tii zuɣu pizza kana bee ka la zaŋ n suɣuro. Zaŋ ya suɣuro. Dɔbili tii a mi ma ana mi nyama ana ʒi nyama to ala ka ala fi mi zuɣu ka ka sista sista ba a mi sista o a mi o ka n ŋahi ŋɔ to n kulisi ba maana a zaŋ ba ti pu bi niriba ayi ŋɔ maa niri ŋɔ ma a bi zɔri Naawuni ka ti chɛ ka n mali n mali ti ŋɔ tuan a n zuɣu. Di zaa ka di ʒi ka ti gba zaa kana ti ʒi kpe ŋɔ gulo ka ŋahibu ŋɔ kana ŋuni n-kpe ti neei o dama ti di ka ni o bi o yi gbihira bɛ bi neer o ka ti di sirigi ʒi kpe ŋɔ gulo. Wula? N bia ŋɔ gba mali pua ka n gba zaŋ o na. Di mi suɣulo yɛtɔɣa maa kamani ti yɛn ni a bia mali puu ŋɔ man ni kana yi ʒila kpe man mi bi bɔhi binshɛɣu din tahi n tahi na kpe o haila loori nima shiri ŋuni n bala nina ayi bi yo ka ti ka ti guhi ka o yɛba ni bi zaŋ mi chaŋ kpari yɛli loori ti Fɔna wara yi nyɛ triple T man baɣa gari awuya awuya ti chɛba ti chɛ polisi ma polisi o la lɔ wuma ma chɛba ti writing statement ka kana o na bi yɔri yili ŋɔ yɔri a zaŋ o chaŋ ti kpari yili ŋɔ yɔri maa di ku yina Ma tima yɛlli a nyɛ ye bi kɔrɔ yɛlli ni nyɛ o ka chɛ mi ti landlord landlord Man bo ni kparo mi a kam n case ŋɔ zaa sa yi do shɛli ka na yɔrɔ a duu ŋɔ yɔri chɛma dɔm ti Ba suɣuro n bia ŋɔ puli ŋɔ ka puli yɛtɔɣa ka loori nima la kɔ Ti yɛli shɛli ti chɛma ni ti Bro, ti zaŋ Dagbaŋ ni. Dɔbi ti yɛli shɛli Ŋɔ maa zaa yi ni yɛli ka bɛ ni bilim bilim bilim. Mba. Yesu. Ma ʒinima ʒinima. Ʒinima. A ʒi siiri na. Yesu. Ka di ala bin shiri yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yɛmaŋ shiri nyɛli. N dali bin shiri yɛli yɛltɔɣa shɛli maa yɛmaŋ shiri nyɛli. N ba. Ni a ʒi siiri na puhila di gas n niŋ bi jaara maa ni amiliya kpɛna ka di n ti chɛ manchisi ka di taagi amiliya yɛmaŋ n nyɛli n ba so ni a ʒiri yɛn zaŋ ŋɔ ni a bɛ a yidaan yɛna a yili maa zaa ka a so n nyɛ maa yili maa zaa ka a so yɛn kuma hali ni ka yi zaaha ti chaŋ ka bi bɔri ni bi tonya niŋ jaara maa puuni ni ka nyɛ ba niŋ. To a nyɛ doo to ŋɔ maa zaa ka daa nyɛ ka yɛli ka a yɛn bo zuɣu maa a nyɛ ʒi shɛli a ni chaŋ ti di ŋɔ maa ʒi shɛli a ni kuli di ŋɔ maa di kɔŋko saha ka a di yi yi ŋɔ a ʒini di bala ka a di li maa a ʒi m-bala ka a ti ʒi. Ti ni zaaha ka o ti vi maa. Ti ni zaaha ka o ti vi maa. Bɛ so niŋ la maa, yi so ka o li maŋ ka maŋ maŋ chaŋ yili maa. Amaa ka yi ninkurigu ŋɔ yiɣisi hali nti chaŋ yili maa ka a ti tu gba ni bɛ daai ma niŋ jaara maa puuni. Di sabiri ma mi yaha, di sabiri ma mi. Wula, wula ka man sahi ka n kuli mali laɣiri kamani n mali laɣiri ka m ba kuli chɛ n-diri ŋɔ niŋ vi. Wula. Ma ʒi maa ŋɔ ku dili mi ʒiya maa. Ka di nyɛla gba o deennim maa noo sa vuo ka bɔri ni bɛ zaŋ o niŋ yoo kpahi. Zom Naawuni, zom Naawuni. Ni sa chaŋ ni yɛri ŋɔ n-napɔŋ sa yihi ma. Man ti hali m biɛli malila yɛlimaŋli ka chaŋ ti taai ni n-zab o zuɣu. N napɔŋ sa bɛ sa lan kana kaman dimi kab gba. Bɛ sa dihiri ma n-niŋdi yaa ma ni ku zani dundoli maa n wumla gas maa nyom. A ni yɛn yo. Gas. Yɛlli ka bi zaɣisi ka daadam ŋɔ ka o zaɣisi. Chɛ ka a ba zaŋ a chaŋ, ŋɔ n-daa pun zaŋ a chaŋ. Ko a ʒi siiri na. Devil is a liar. Now the devil is a liar. Bari ban buɣisi ni yili maa na ku mɔni nir na ku mɔni mi n-ʒe bɛ na ku mɔni mi n-ʒi yili maa ni n-guhi ŋun yɛn kpɛra yili maa ni ka ti yɛn ni chaŋ tim sandaani. Ŋɔ maa zaaha zuɣu ka ti daa yɛra, Nyin paɣa, a be dooyili ti tu ni a mi a yidana maa a yɛn bɔbilir o shɛm. Di zuɣu ni tim a maa ku chaŋ. Ai, wumma, timdi shɛli beni yaa, Naawuni timdi shɛli beni hal yaa ni a yi tim a, a ku tooi bi chaŋ, a mi ku tooi chaŋ. A wumya bee? Di zuɣu Naawuni zuɣu di pala n ku tooi chaŋmi, amaa ti ŋɔ maa ti daa pun yɛli yɛla mi, Amaa zaŋ suɣilo, zaŋ suɣilo, to pumpɔŋɔ a ni chaŋ ti tum tuuta shɛli ka kana ti ʒiya yɛli ni n chaŋ ti tim sandaani ŋɔ maa zuɣu na binshɛli buɣisi ni yili maa bɛ mu n chaŋ ka di ti daama niŋ jaara ni. N daama niŋ jaara bilaasi maa niŋ. O! Naawuni di ku o. Di ku nyɛ anu anu ka. Naawuni maa di ku nyɛ anu anu. Din ku nyɛ anu anu ka di chɛla din ku nyɛ din ku a di kpɛma a yɔba a Ka amiliya ba. Ya amiliya ba. Chɛra. Ni na kana maa na bi bo o yɛli o ba. Oi! A ni chɛ o yɛla gɔhi gbari naan so. Nura. Naa vaɣimli yiri bɛ yiŋ ŋɔ o di na bɛ yili ŋɔ n ŋɔ m-baari bahi yoli. A nya wuli ba a zaŋ o chaŋ ti niŋ jaara maa ka bɛ bilaasi o bee Wo! lala? O yɛn zum kum baaba yili ŋɔ ka n yɛra maa yɛra naa vi yaɣi ŋɔ m-baari kpe yin yɛri n-doli pala pala pihiri rɔbanima. Nyama m baa ku tooi lan sɔŋ hali waansidi gba bia ŋɔ ni zum kɔhi. A nya bɛ wuntaŋ ni ka o be yiŋ ŋɔ yuŋ ka o yi. A nya o yuusi nyɛ di mali m-bun karo. A yili ŋɔ biɛri ma mayisim ka ti ku gari ka ku tooi be yili ŋɔ diri biɛrim shɛli. Said naa zani wula ka a be shɛm Binshɛɣu ka o bɔri maa chaɣ m-bo la. Ka niŋdi yo wari kpalim. Wai. Wari ka o nɛma maa labina. Wa. Niŋbo. Wai n chɛ ŋɔ taali. Ka kaha nɛma labina. Mani. Bɔ a sɔŋ a yili ŋɔ. Bɔ ka a sɔŋ a yili ŋɔ. Man bi sɔŋ binshɛɣu a yili ŋɔ ka labila n ti kpuɣi bo. Bɔ ka yɛn kpuɣi. Mma. Mari mi Ama yɛn. a bɛ ni ka o gba bɛ kpɛ a bɛ kpɛ ha maa ka o gba bɛ. A ka ŋun daa sapotira. Bɔ ka sɔŋ a yili ŋɔ. Ka ŋun daa sapot ŋun daa pahiri a zuɣu. Ŋun daa pahiri a zuɣu di zuɣu di tu ni a beni ka o mi gba beni sani. Ayi, man ku lan laba na nti ŋuba. N ku laba na nti ŋuba. Chɛli ma ka m baɣi ya. Ku chɛli ma ka m baɣi ya. N labina ti kpuɣi bɔh a yino. N daŋ na laba ti ŋuba. N jaha. Ti kuli ma. Seer gari ka ti kuli. Wumma zaŋ suɣilo. A ni yɛtɔɣ shɛli din kana ŋɔ maa yaa, a min o sunsuuni, man ŋuna man nuu ka yi yɛtɔɣa ni. O timsa ni a ni deei ka a deei, a mi ku deei to man bi mi ni yɛn kpɛri luɣ shɛli. Di zuɣu man ni deei yi gbaai shɛm n. Ya, what amaa, bɔ ka lee sɔŋ a yini? Bɔ ka sɔŋ a yini? Hai! Mamani! Ka ŋun ti a chira a taliɣiri. A paɣa maa yi bɔra ŋun kpima. N tuma ŋɔ maa di dahali barika gari a paɣa maa. Tuuntuuni shɛba ban tuuni ŋɔ maa zaasa bi dahali barika di gari a paɣa maa. A paɣa maa yi bɔra ŋun kpima. Shahida! Shahida! A wuhimi ni m bi dɔɣi a bia domin a zaŋ bipuɣimbila ŋɔ maa n-kpe n yiŋ na n duu puuni ka n kar o ka o guui ka a lahi chaŋ ti zaŋ o kpɛrina n dundɔŋ ŋɔ ni. Shai, yom ka a zaŋ o yi n dundɔŋ ŋɔ ni. Ka a lee chɛ ka tim maa ka di bi niŋ katiŋ din nyɛ ni bee bia maa. O suhu yi ti dam, o yɛn bleed la excessively, o over bleed mi. Di mi niŋ ka ti niŋ o kalli maa, n tooi di bia maa nyɛvili. N ka so dunia ŋɔ ni, n ka ba dunia ŋɔ ni, n ka so dunia ŋɔ ni, n ka ma dunia ŋɔ ni, polo ka n lee kuna. O yɛla, polo ka n lee kuna. O yɛla, m bi mi ni kuni shɛli n ku tooi labi nya. N pa dihi tabili ni n ni yi nyɛ dakol la, la dakol la m-pa yi dakolim maa. Maa nyɛ n di bɔrimi ni n sɔɣi ka zaŋ o n-chaŋ a bia nyɛla a bia o ni ti saɣi ni a ni labisi a bia. O tuma ka a lee tumdi maa? Zuŋɔ shee a wuhi ma tuun shɛli a ni tumdi maa gbunni. N sa tiɣila puu dɔɣiri bia la buɣisi o. N dɔɣim maa ni a yihila takahi. M bi dɔɣimi ni a chɛri ka takahi gba gbabi a luɣili kam. A paɣa maa lee be a ni? Aa! Wula ka yi mali a kpuɣi paɣa na nti mali paɣa maa dɔɣiri bihi? A bia maa yɛli. Domin piligu maa, di daa kul niŋ lala ka ti yɛn ti nya zuɣu suŋ yi biɛɣu ka kab piɛla ni o sala n-lab. O labiya ŋɔ maa ka kpambaliba naa mi din yɛn maa tinim bi mi bɛ gbana ni nyɛ shɛm. A ti nyɛra. Naa mi ti mi ka a yaɣiyaɣi yɛtɔɣ shɛli din niŋ a yaɣiyaɣi hal paɣ ŋɔ maa kɔbili ka di yirina yaa nyin naa, a ni tooi zali fukumsi shɛli ka di ti ti ŋɔ. Tara ŋuni nyɛ ŋuni n-tooi nyɛ naa yaaga. Yɛn tibigi gbaŋ ni lala bipuɣinsi ata shɛba n-ʒiya ŋɔ maa, mani man nabi yɛn suhuyini yɛn ʒi ban kuli yɛn sobila n nyɛ hal bikaŋa. To ka yi baŋ ni bidibisi n-nyɛ ya, yi bemi ka m maŋ ŋun ʒiya ni binshɛli yɛn doli so n-chaŋ mali ka ya. Ni yi saɣi ti ka wum ti Di zuɣu yi naai pa paai gbandi zuɣu ʒini n mi suhupiɛlli maa bi yi shɛli pahila n daa pola pɔri yi gbansama zuɣu n tuzo ŋɔ ni ʒini ŋɔ dabisili n bɛn bɛni Daadam daa lan mali ma domin daa mali tama din tooi niŋ ka yi wum li ka di niŋ ya nyaɣisim, ka yi mi ti wum ti ka saɣi ti, ka n ya yɛn lab kpaŋsi li ka yi baŋ doon bi ya ni ŋuma ŋuma n-ka ti sani tiŋ ni. Ni kahigi ya ka yi baŋ ni di dabisili m-be m-beni ka n ku labiri yɛra ka labiri pɔra ka n yɛn niŋ kɔrisi ni gbahindigu ŋɔ. Hajj nyɛla diini Islam daantalisi la yini din kpaŋsiri ibaada yiko yi beni. Vihigu din bi yoli wuhiya ni Hajj niŋbu yɛlgola galisiya pam. Lala ŋɔ zuɣu, nir kam ŋun yɛn niŋ Hajj yuuni ŋɔ kuli mali wɔri tuya ka o dolila Hajj agent so ŋun mali zaɣa ni niriba, aadalichi, baŋsim, milinsi, valiŋ ni wuntizobo. Insha Allah Hajj agent nyɛla Hajj agent ŋun mali zaɣa ni Hajj tiri kam balle ninkura la n-nyɛ aadalichi ŋuni n-valimi o tuma shee milinsi Maka mini Madina ŋuna ka man lahi yɛn yɛli ban daa niŋ zuɣusuŋ n-doli Insha Allah Hajj. Agent n niŋ haji yuma din garila dihi tabili ka di shɛhira ni Insha Allah Hajj Agent kpee kani. Pɔŋɔ ŋuna bɛ dalindila bɛ paasinja kam nɛma din ku che ka bɛ nɛma barigi balle di ti yiɣi kafiri. Yaha! Insha Allah Hajj Agent mali afa bihi ka bɛ sɔŋdi haji tiriba ka bɛ sɔŋdi bɛ paasinja nima ka bɛ niŋdi ziyaara viɛnyɛliŋga n-tam kalinli zuɣu. Tɛha Insha Allah Hajj Agency m-bɔŋɔ, ti mali shili yuuni ŋɔ pam n-zaŋ zali ni ti ʒi i haji tiriba zaŋ chaŋ ti niŋ haji yuuni ŋɔ. Haji zaɣ maŋmaŋli ka ti bɔri ni ti zaŋ ya chani ti niŋ. Di zuɣu ti suhiriya pam ni yi yina ka ti niŋ passports maa n-tin ya. Naawuni gaafara ka ti yi ʒiya chaŋ ti paai haji. A ni niŋ haji zaɣ maŋmaŋli, Haji Mabruk, ka kuna nti tɔɣisi ban na bi niŋ, ka Naawuni yu ka bɛ gba daa yina n-doli Insha Allah Hajj Travel and Tours. Doomi ti ni daa ʒi shɛba chaŋ bɛ kuna ti tɔɣisi ti tuma ni nyɛ shɛli. Mabia, pɔŋɔ ŋuna Hajj Board tuma duzuɣu nim yina n-ŋmɛri kuŋ tiri nir kam ŋun niŋ niya ni o niŋ haji jaande ni ti kpaŋ ti maŋa n-yo ti haji liɣiri n-naagi kahikahi chira ata ka haji niŋbu saha naan yi paai. Insha Allah Hajj Agent Office bela Double Road n-ʒe n-tuhi yɔɣu ni duu la. Yɛri ni a yeli di ka biɛhim biɛɣu. Mabia, biɛhigu puuni yɛda niŋbu to pam amaa balli kam Musulinnima nti pahi Fulaan Musulinnim niŋ yɛda ni Insha Allah Hajj Agent nyɛla Haji Agent suŋ Alhaji Ibrahim Naɣidari m-bala. Haji tiri kam ŋun doli Insha Allah Hajj Agent n-niŋ Haji mi yɛlimuɣisira pia piiri maŋli a talahi kam leegi o dini. Bolimi Insha Allah Hajj Agent tangali mihi lambanima ŋɔ zuɣu ka wum suhudoo ni naani alizama. 0244 870 304 ni 020 751 7722. Ninvuɣ maŋa ni aadalchi m-be bɔba ni yaɣa n-tabiri sɔŋdi Insha Allah Hajj Agent ka tuma ŋɔ tumda. Alhaji Nashiru be Gunuyili, Ababu, ka o tangali mihi lamba nyɛ 0244 819 644. A ni tooi yo a haji liɣiri n-ti o. Alhaji Nuhu Saɣiri Gungɔŋ ka o tangali mihi lambanim nyɛ 0244 141 104 n-ti pahi Shehu Abdullahi karimba n-nyɛ o ka o wuhiri Imam Ali makaranta din be Saliga la ka o tangali mihi lamba nyɛ 020 828 6363. Yom a haji liɣiri n-ti Insha Allah Hajj Agent ka o mala shili m-pahi yuuni ŋɔ haji tiriba ni. Insha Allah.